n imensi, neɣ? Ur tufiḍ d acu ara txedmeḍ kemmini. Qqim f yiman-im, steɛfu, wali la télévision, nekk ad m-d-ssewweɣ imensi. Kemmini, kemm ara yi-d-yessewwen lqut. Si melmi akka i tessewwayeḍ lqut kemmini? Tessewweḍ-iyi-d sin iberdan. Tikkelt tamezwarut tessewweḍ-iyi-d lqut bḥal lejɣar, terriḍ-as 2 kilu n lmelḥ. Tikkelt tis snat tessewweḍ-iyi-d lqut, terriḍ-as 2 kilu n sskeṛ. Ur tessewwayeḍ ara, ulac. Dayen ihi. Akken xedmeɣ mačči akken.